Aytma d istma, timensiwin n lxir d lehna d wafulka, ar kullu fell-awen sslam, ar kun kullu nsnimmir, ar wen daɣ nttini ak Rebbi tasaɛt-nnun tambarkit. Haya ɣ ammas n tagant, ammas n lɣaba, ammas n titin lfujuj lhawa. Ya salam, ya salam. Aytma d istma, timensiwin n lxir d lehna d wafulki, ar kun kullu ntckar, ar fell-awen sslam, ar wen daɣ nttini, gma-tun Lḥusayn Gnawi ar wen nttini ak Rebbi lawqat-nnun timbarkiyin. Haya ɣassad nfejjij ɣ ammas n lɣaba lkaskat. Ṭabiɛa, fujuj, ya salam. Ya salam, ya salam, ya salam. Wallah lɛaḍim bla rraḥa nnafsiya. Ar tertaḥ tiɣ tuckit s lɣaba, tfejjij, tḍewwart-nni, ya salam. Lmanaḍir, cuf, cuf, cuf. Cuf lmanaḍir, cuf ṭṭabiɛa, cuf lxḍuriya. Ya salam. Waw. Ɣin mi tessutelt ha. Wallah lɛaḍim ila ya salam. Ya salam. Ya salam. Fujuj. Iyyih. Ṭṭabiɛa, ha lxḍura. Tbark Allah. Tbark Allah, tbark Allah. Tawfiq. Ya salam, ya salam. Wallah lɛaḍim ar nfejjij wa ḥeqq Rebbi. Kiɣ-tt-in mriḍeɣ cwiya lliɣ d uckiɣ, skreɣ imekli ɣ inɣi, tfejjijeɣ, wallah ḥussiɣ s rraḥa nnafsiya wa ḥeqq Allah. Lḥemdulillah. Yaɛni ṣṣaraḥa ṭṭabiɛa ur illi ma s-tt-yuɣen. Ya salam. Aytma d istma, Lḥusayn Gnawi ar wen daɣ ittini timensiwin n lxir d lehna d wafulki. Ɣassad ay aytma d istma, ar ad awen mleɣ mamk tga ssiyasa. Ssiyasa d lmes'uliya. Slawan akk imtugga. Hanti, smaqqlat. Iɣ tzyat ɣ inɣi, han ar tzyat ɣ lkursi n rriasa. Iɣ tgamit ad, ha, aca ad tsyat ɣ ssiyasa. Hati ur imkin ad gis tzyat, yak. Ur yat tergigit, aca, ha, ddert lqeddam, ddert i ttuɣurdin, idan ur ad tzyat. Ẓrit. Yaɛni iftan ssiyasa bla sissi, ana kad ara d as-ijru. Akken iḥfeḍ Rebbi lmuhim. Ad d-iḍreb ugayu. Ad d-iḍreb ugayu a Si Ɛebderraḥim.